xe libero. Bon, rispondi, dai. Rispondi. Pronto? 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 Ciao, so mi. Come xe? Sì, ciao. Senti, dime. Senti, so un poco incasinada, sa, sto mese. De novo problemi? Sì, casini, me servi pila. Te servi pila? Eh, sì. Go capì. Me servi... Quanti? 5 milioni. 5 milioni? Eh, sì. Bon, va ben. Te rivi? Va ben, no xe problemi. Facemo come sempre. Sì, te sa, no? Sì, sì, solito. Sì, 5 milioni entro 3 mesi te me li devi tornar, no? Bon, bon, va ben, va ben. Col 70% dei interesi. Va ben. Sì. Sì, va ben. Te sa come che funziona, no? Sì, va ben, va ben. E no far monade, no? No. Te sa che se te fa la mona, no, no, te ciapi per le gambe, no? Ma sì, starò atenta. No, parché no scherzemo, no? Lo so, so, ve conoso, ve conoso ben. No, no, xe giusto per avertirte, so che te sa. So, so, ma che te se ricordi, no? Sì, sì. Ecolo, che dopo no me tochi ogni volta mandarte là no, no, i muli, no? Per carità, per carità. Ah, te sa, sì, mi te dago i soldi, però dopo... Va ben. Bon, no? Sì. Basta, se te me asicuri questo, no xe problemi, va bene? Tranquilo, te ringrazio. Bon. Va ben? D'acordo. Bon, te servi altro? No, no, a posto. Bon. Grazie. Bon, va ben. Ciao, mama. Ciao. Ciao, amore, ciao.